Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 24. Nasaysaya at ti agnaed iti tuktok ti balay, ngam ti makipagnaed iti asawa a managunget ken managreklamo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ka di anak karupanget kamanen. Kasla o masok dagita agong ken lapayag mo. Anyat orasan, ngam awampay ti salbag a babae. Saan pa'y siguro anak kalako Nalakaaya mo ti aglako. Nang runa no basit ti aggatang. Ti kunayo, addamanen ijay a makisarsarita. Saan na nga ugali ti makitongtongtong iti dalan? Akasla saan amanakam iti panagkitkitam? Sika ti saan a makaaw-awat? Di man isakit di a manugang yo. Apay kit di asaan, kat makitkitak mo't dagiti mapaspasamak? Sika ti ayan ti biddot. Di man baliktaden dagiti pasamak. Nalaingak, saan akas ka ni Daisy? Kita man anak kao. Aglaklako ti asawam. Ngam adda ka dito'y asumanao. Natulungam ka dito'y asawam. Addamat inaramid ko itay Ngam ita, adda ka dita anak kailad nga agur-uray adi makatal na. Mare, nakapaibos ka din itilako. Saan pa'y nga rod, Mare? Sapay aldawan. Sigurado ang masikuran man ang asawak ijang agur-uray. Intugot mo kumaa, takinaduan na ka naglapo, no kas tama nagreklamo. Ibaga na nga at dakano aramiden na. Nalakaya mo ti aglako. Di iso ti ibaon mo nga umay aglako, tapno amuna ti rigat. Saan ang makauawat ti asawa? Awan pa'y pakaragsakan nga aramiden naman. Ay na, ano kasta ti asawa? Isublik akin ni nanang na. Nalakaya mo nga isubli ti asawa. Apay kit din asaan ngay. Agsubli ka kin ni amam kunak ano siya. Inton kinabil na ka din nakarkaro. Nagkabil ti asawa. Ay pang-urak ano nakaturog. Saan ka di asika ti kabsat ti asawa ni Daisy? Un manang, apay ka di. Naalas ka di ti ugali ti kabsat mo? Apay na damag mo dayta, manang. Kasta mo ti agwarwaras akababalin ti asawa ni Daisy. Sino ti mangiwarwaras iti madi akababali ni Manong, manang? Basta iso ti damag ko. Makapang-pang-ur ka no ti asawa na gapo iti kinamad iti ugali na. Ay, bagbagak to, barang agbali o manang. Angam ne, saan mo nga idandanon asyak tinangidanon kan ka ha? Ibagak asika tapno di damat ibaga asyak tinangaramid iti istorya. Ay saan sige, lipatam nga rudin. Awan timbagbagak ha? Ibagayo mamet ni Manong abaliwan na tinagmadi nga ugali na, nanang. Itaman pa'y ngayon bagam dayta. Kasano? Katagwarwaras ka no di tsindaan ana alas ti ugali ni Manong. Kababain. Kasano nga ambom? Asino ti nakaibagakan ka? Deta ti imbaga kanyak jay tindera nga agnagan iti Lina. Kasano nga amo dayta alina ti kababalin ni Manong mo? Kat saan mo't nga umay dito'y balay? Diyak mo Basta, bagbagaan nyo ni Manong. Ay, uray ijay tsindaan. Amo dati saan anasaya at akababalin ti kabsat mo. Huwin nga Rod, nakababain. Di na ka di ibainan nga asawang, sika, Daisy? Apay anadamag mo dayta. Apay kuma asaan ka nga ibainan ako nam. Apay nga iwarwaras mo ana alas ti ugalik. Apay kuma nga iwaras ko ti kasta. Asino tinang ibagakan ka? Saan da nga agchismis, no awan inlawat mo? Saan ko nga ugali ti aglawat? Amangan no nang ngagda, takanayon ka nga umawag. Naka-loudspeaker ti cellphone, ta saan ko amangag, tanangiwat ija tiyandaan. Apay nga min nga i-loudspeaker mo. No di kakatdang nga. Nangiwat nga rud ija tiyandaan, saan ko amangag, naawatam? Saan ka namapan ija tsindaan? Agyan kalangan dito'y balay. Sige,
Ngem si ka nga rod ti gumatang kadagiti masapsapul tayo dito kusina. Sabon, asin, bugoong, kan aminan. Ay, una yan daytoy adinangnan. Awan pa'y matramraman na. Ano tawan sagpaw na, awan bugoong na. No kuman na panak naglako, adda ko maginatang ko alamos nga imprito, wano intuno ana isagpaw. Sinalbag kiti. Awan pa'y matsagpaw ti dinengdeng. Saan kan nga agreklamo? Taday ti kayat mo. No adda naglakwak, gimatang ko maitinaimas amasida. No saan ka kumaan nalawat launay? Nasaya at kuma? Tidakas kan ka, patsyam ang naglawatak nga oray saan mat. Nakita siguro ti tattao ti galad mo, iso nga inlawat dan. Di nakpabasulan. Makauma ka. Di siguro ay ayatan niya. Isu akasta ka. Inayat na kadimat. Tila agungat kan agpasugnod ti paglaingam, loko. Apay asaan manen amatimtimok ti asawam. Simruman nga tan ti bulan-bulanan na nanang. Kastamat day tanga anak nyo. Pagamuan saan amatimtimak. Inton ka sa umingar. Ay, uma akon kan kwa na. Ala, ano sa una? Kasta siguro ti kababalin na. Ang masaktanak matlaunay iti aramid na, nanang. Awan apulos pan nakaawat kan konsiderasyon na. Agbaliw to siguro. Kaano pa'y nga agbaliw, nanang? Inton addan sakit ko, gapu iti aramid na. Lading itaglaon ay ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Saan kayo kumaamaladingitan? Ta saan mo't ada kayo ti akin aramid, nanang? Ang awanen panagayat ko iti asawak, gapu iti aramid na. Juan, apay no ikatam ti madi nga ugalim. Anya ko matimadi nga ugalik. Ti kinalaing mo nga agunget kan agpasognod. Kas kala saan alalaki? Kanayon ka anak kami suot. Sa anak nga agmisuot, no awan ti makagapo. Natangken ti panagpuspusom. Saan mo nga ammo ti agayat? Anya saan nga ammo ti agayat ako na yumat? Agsapol ka kadagiti banag nga oray sika ket saan mo matama ipaay. Anya ko mati sa pulag asaan ko ama ipaay. Amirisam tabagim. No anya ti kayat mo nga aramidan dakan ka. Iso kumamot ti aramidam. Oho, adula amin dayta. Saan asyak ti ayan ti biddot? Ti tao adi na akseptaran ti biddot na. Ad-adda nga iso ti ado ti kamalina. Mare, apa yun? Itakalaang nga may aglako? Ad-adda nga agrigat kami no sa anak nga aglako, mare. Ay, awan pa igatang iti masapsapol iti kusina. Ay, wen amare. Numang namnama kalaang iti imulam. Urayon pa iti sumagmamano abulan, sakbay nga agapit ka. Day nga rudkat, mare. Iso nga impapilit ko ti imay naglako. Tauray siya, marigatan ako matun. Imbag da ito'y aglako, tauray kaskasano, makagatang ka iti kayat mo agatangan. Ngamnood da ka lang iti balay, saan asumangpet ti kwarta. Marik na siguro ti asawam ti rigat, idi awan maigatang nyo iti kasapulan nyo. Malagip ko. Sika tinangidanon kan ni Sam nga ad-agwarwaras adamag. Iso aday jay, di makkel ti susik mi nga agasawa. Ha? Ah, ay kwa. Imbaga kinisam adinan idanon, ngam indanon na mulat tagayam. Day tamanan tay kunak. Napan ka manan naglako. Anyat orasan. Kat saan nga rod anaibos adagos tilakok? Agawi dakit din no saan anaibos tilakok? Oh, alaam kat to'y lamas, taing ka agluton. Saan ka nga agreklamo manan? Nabanugak ang naggapoy dya bangkag. Oray siyak, nabanugak mo't anaggapo ija tiyandaan. Hangam, anyangay nga rod. Ay, anong saklatan na tagluto? Darasam nga rod ti agluto. Tani, mabisinak. Awang ka di tinapay dita. At damat tinapay dita. Sige, mangan tayo pa'y Anyamat day ta tinapay. Awan lat sa balain. Apay, anyangay ti kayat mo. Sika no di mo kayat day ta tinapay. Anyamat day tangay.
Apay analiday ka, Mare. Mare, jak makaan-anusan ijay balay. Apay ka di. Jak pulos makarik na itital na ijay balay mi. Kanayon ang nagdagsan ti barukong ko. No kayat mo apaginanaanday tarik nam. Adda bakante a kwarto iti balay mi. Umayak sa nga agpaiso, Mare. Kaya't ko nga agtal na basit ti panunot ko. Jay awan ti mang paspasakit itiriknak. Padasam, Mare. Barang aginanamot basit ti kanayon a masaktan arik nam. Win man, Mare. Tapno mabaliwan mo't basit ti aglawlaw ko. Jay awan pagdandanagak nga gungat. Jay awan mang papapas kanyak. Adamot bagmaw, balasang kaw. Ada ka di papanam. Kayat ko ang maadan iti simbang ti panunot, nanang. Jay awan kap-apak. Awan ti kanayon amang papapas kanyak. Kan awan ti kanayon amang insulto kanyak. Ala. No dayta ti pakalagan ti riknam. Saan ka nga igawid? Agyam anak lumaawatan dak, nanang. Naundan mo't basitan ti panagan-anus ko. Wala, amok dayta, balasang ko. No kayat mo tinatal na apagyanan. Di ka mabalin nga igawid kunak manan. Sige nga ruhod, nanang. Kat sapay ko matadumtang ti gundaway. Nga agbaliw ti amin. Idaw-dawat ko akasta. Aldawan, awan ka di pa'y tidang na. Nauman ti asawam. Nagpakada. Tadi na kanon kabailan ti kanayon mo apa nagreklamo. Panagungat kan anyapay dita. Nagpakada. Apay adiyo ing gawid. Ay, di mo mabalin nga igawid no anyaman ti kayat na nga aramidaan. Anya ti kayat yu asawan? Ay ayat ti asawak, nanang. Ay ayatan? Wano, kayat mo laang dagiti banag ama ipaaynakan ka. Di mo na panunot, nga addaan mo't itirik na amasaktan. Ay, kanayon ama bambannog ti asawam. Apay adi ka na panijibangkag. Apay adi ka makaid na. Napanan nga ta ni Daisy, nanang. Saan nga ta nga agawid? Oray kayat na ti agawid, numalagip na ti aramid mo. Kasano kuma, akailiw na ka? Apay kumadi na kailiw, kat asawa nakmat. Trinatom ka di akas asawa. Saan mo't? Kanayon mo asaktan ti riknana. Uray siya. Masaksakta nakmat. Lagi pa noan niya ti sakit nga impaay mo kenkwana. Agamiris ka, Juan. Kat agbalbaliw ka kuman. Naliday mat gayam ti mapanawan ti asawa. Idi, kanayon ko apagungtan. Taim pagarup ko kanayon nakalukwan. Ay, itataawanan iti sidong ko. Mariknak mat gayam ti patag na. Oh, Manwang. Ah, Apay akaslakamat nakutran abilit dito ay. sublian nakpay nga ta ti asawa. Itala nga mariknam ti patag na, tawanin iti sidong mo. Pagbabawiyak ti amin. Agbalbaliwak. Kat sa pulak no ayan na. Ikarikan ko na. Agbalbaliwak ko. Ala, aramidem ti amin, tapno mapasublim ti asawan. Saan pa anala daw ti amin, Manong? Tratwam itinasaya at ti asawam tapno di nakapanawan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.